الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехка тахан гаргало хоадаяр а мел харца да, гаргало хоттар а мел чӀоагӀа маьл болаш да, из белгалдоаккхаш, из хьоахадеш, йистхулаш вай, болх дӀахьоргба вай. Тахан бусалба наха юкъе гаргало хоадаяр каст-каста нийслуш да, къаьстта гаргара болаш бола нах. Уж а дукха ба, цхьацца доацача бахьанах дӀа-хьа хаьда багӀаш, гаргалонаш тедаш, гаргалонаш хоадаь багӀаш дукха ба, цӀен тӀара гаргалонаш йохкаш бола нах. ТӀаккха из къаьстта чӀоагӀа къа долаш да, хӀана аьлча гаргара нах, царца гаргало хоадаме йоах Дала, гаргало царца хотта йоах Дала. ТӀаккха вай тахан цхьацца доацача бахьанах гаргалонаш хоадаяр дукха да вайна юкъе. Пайхамар волча метте, صلى الله عليه وسلم, цхьа саг вийнавар аьнна доагӀа жайнашка. ТӀаккха Пайхамарга аьлар цо йоах: يا رسول الله، أصبحت ذنبا عظيما، هل من توبة؟ ХӀай Даьла Элча, доккха къа даьд аз. Къиношта юкъе доккха дола къа даь хиннад цо. Дала тоба къоабалде дийца аз тоба даьчул тӀехьагӀа, аьнна, Пайхамарга аьлар цо йоах, цу къонахчо. Пайхамара аьлар йоах: هل من أمك؟ Нана йий хьа, аьлар Пайхамаро. Нана йий хьа, аьнна, Пайхамаро цунга аьлча, яц, аьлар цо йоах, нана. Пайхамара аьлар цунга йоах: هل من خالة؟ Дика да тӀаккха, нанеца наьна-йиша йий хьа, аьнна. Наьна-йиша йий хьа, аьнна, Пайхамаро аьлар цунга. Наьна-йиша-м я са, аьнна, аьлар цо йоах. فبرها, аьлар Пайхамаро. ТӀаккха цу хьай наьна-йишаца дика хилалахь, цу хьай наьна-йиша дика деш хилалахь, аьнна. Цу хьадиса вайна хьаховр фуд? Тахан мел чӀоагӀа боча ба да, нана, къаьстта нана. ХӀана аьлча къинош даь вале а, доккха къинош даь вале а саг, ший даь къинош дагадеха, даьца-наьнаца дика хилар-м Дала Къуръан чу белгалдаьккхад, из важиб долаш да. Доккха къиношта юкъе къа да из, даьна-нанна Ӏаса хилар. ТӀаккха ший къинош даь вале, ший гӀалаташ шийгара дийна дале тховра заман чухь, къаьстта из ший даь къинош дагадеха, цу ший даьца-наьнаца дика хиларга совваьнна из дагадеха, из дика хила волалой, Дала цун тоба къоабалде тарлу, Дала цун къинош гешт де тарлу яха маӀан да цу Пайхамара хьадиса вайна хьакхетаргдар дар. ТӀаккха Пайхамара нана йеций, наьна-йиша йий хьа, аьнна, Пайхамаро аьлар цунга, наьна-йиша я, аьнна, цо аьлча, цунца дика хилалахь, цу хьай наьна-йишаца дика деш, дика хилалахь, аьнна, Пайхамаро аьлар цунга йоах. Из фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, тахан нана йеций, цу наьна когаметашка ца оттий из наьна-йиша, бакъда цунца дика хилар чӀоагӀа белгалдаьккхад, хӀана аьлча гаргало я из. Наьна оагӀорахьа хьайоагӀаш гаргало я из, из чӀоагӀа лархӀа езаш, из гаргало хоттадеш хилар белгалдоаккхаш да из хьадис, Пайхамара хьадис. Цудухьа цу наьна оагӀорахьа бале а, даь оагӀорахьа бале а, из гаргара нах чӀоагӀа лархӀабеш хилар, царна лерхӀам бе безаш хилар из Пайхамаро белгалдаьккхад. Нагахь нана хьа йеций, наьна-йиша хьа йоле, цу наьна-йишаца дика хилалахь, Дала доккха къа даь хьо вале а, тоба къоабалде тарлу хьа, аьнна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из гаргалонаш хеде йиш йолаш яц, уж хеде хьарам я уж, нагахь хоадаь ший гаргало вагӀаш вале саг, из гаргало хотта езаш я. Цхьаькха хьадис да Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха, жайнашка доагӀаш да-кх. Дунен чу ваьха-ваьха саг, из воккха хиннача хана Дала сага дика диллача, من أراد الله به خيرا أصله, аьннад пайхамаро. Воккха хинна сага дика диллача Дала, из вала гарга вахача хана Дала моц тох цун дега, аьнна. Фуд из моц тохар, аьнна, пайхамарга хаьттар хаьттачар. Хаьттача пайхамара аьлар йоах: Дала дика Ӏамал хьае, аьнна, Дала из даг кхоссац цунна, Дала дика Ӏамал хьаейта, из иман лу цунна, дика хӀама хьаде волалу из. ТӀаккха дика хӀама хьаде волалу вале, тоа вале, дог метте, иман метте, Ӏакъидат метта а дей сага, فيقبضه عليه, цу тӀехьа Дала са хьалъэц цун, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу сага. Цудухьа тахан къаьстта хьона саг ше воккха хилча, Даьлахьа, из гаргало хоттаргья-кх аз, е хадалат гаргалоча меттаваьларгья-кх аз, аьнна, цхьа хӀама тӀа цо нигат деш, гаргало из хетта саг волавелча, цу хьадиса юкъе чувоагӀаш ва из, Дала дика диллача наха юкъе хиле, цу тӀехьа Дала са хьаийце, Дала иман чухь волаш кхалхар хул цун. Цудухьа гаргало хоттар чӀоагӀа маьл болаш да из, гаргало хоадар доккха къа долаш да из, къиношта юкъе доккха дола къа да из. Да, жайнашка доагӀаш да-кх из хьадис, Ӏабдуллахь бин Аби Авф яхачун дувцаш къамаьл хьадоагӀаш да, къамаьл цо: كنا جلوسا عشية عرفة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа Ӏарафат оалача метте, Макке я-кх из, цига шоай пайхамарца пхьер ламаза хана пайхамара гонахьа хайша дахаш дар тхо, чӀугур я, йоах цо. ЧӀугур Ӏохайша дахаш дар тхо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар Даьлагара вахьи ӀодоагӀаш массадола хӀама ховш хиннав-кх, тӀаккха Даьлагара хоам бенна хиннаб-кх пайхамара. Шийга хоам беча пайхамаро фу аьлар: لا يجالسني من قاطع الرحم, гаргало тийда вагӀаш вола саг, аьлар пайхамаро, укх вай чӀугура юкъе ма вагӀалва из. Юкъе ца вагӀаш хьагӀатта, ليقم عنا, вайна юкъера хьагӀатта дӀагӀолла из, аьнна, аьлар пайхамаро. Гаргало тийда вагӀаш вола саг вайна юкъе вагӀаш вале, иштта пайхамара ховш хиннад-кх из малув. Цо из белгалваьккха веце а, бакъда из юкъе валарга ховш хиннад пайхамара. ТӀаккха пайхамар цӀи ца йоаккхаш, из сеза ца воаккхаш, из белгал ца воаккхаш, иштта хиннад пайхамара къамаьл а, пайхамаро саг белгалвоаккхаш хиннавац, саг сеза воаккхаш хиннавац, бакъда саг дӀакхетал боарам, иштта пайхамаро белгалдоаккхаш хиннад. Иштта белгалдаьккхар цо из, йоах. Гаргало хоадаь вагӀа саг вай чӀугура вайна юкъе вагӀаш вале, хьалгӀотталва из, вайна юкъе ма вагӀалва из, дӀагӀолла из, аьнна. Из пайхамара аьлча, فلم يقم أحد إلا رجل. Саг хьалгӀеттанзар, бакъда чӀугура юкъе ваьгӀа цхьа къонах хьалгӀетта, из къонах дӀавахар, йоах. ДӀавахар из къонах, فمكث غير بعيد ثم جاء. ТӀаккха из хеза маьнчул тӀехьа, дӀа а ваха, хеза а маьккха, юхавера из. Из юхавеча, فقال له رسول الله, Элчано аьлар цунга, йоах: ما لك لم يقم أحد من حلقتي غيرك؟ Укх чӀугура юкъе саг хьал мича гӀеттар, хьо воацар, аьнна, аьлар цунга пайхамаро, из юхавеначул тӀехьа, хӀама долаш варий хьо, аьнна, хьо дӀавахара бахьан фу дар хьа, аьнна. Пайхамар ховш ва, хӀаьта пайхамаро хаьттар цунга из, йоах. قال: يا نبي الله, аьлар цо, хӀай Даьла Элча, хӀай пайхамар, سمعت الذي قلت. ХӀанз тхо вай дагӀача хана Ӏа даь къамаьл сона, укхаза мел багӀаш болча наха хьахазар-кх из къамаьл, аьлар цу къонахчо. Из къамаьл хьахазача, فأتيت خالة لي كانت تسارمني تقاطعني. Иштта, аз, сона ийгӀа ягӀаш, со шийца ийгӀа вагӀаш наьна-йиша яр са, аьнна, аьлар цу къонахчо. Иштта дӀа-хьа ийгӀа дахаш дар тхо тхоай наьна-йишийца. ТӀаккха, فقالت, сай наьна-йиша йолча метте ваха-ваха, сай наьна-йиша къинтӀера яккха вахар со, ер къамаьл Ӏа сога хьадаьчул тӀехьа. فقالت: ما جاء بك، ما هذا من دأبك؟ فأخبرتها. Иштта сай наьна-йиша йолча метте вахар со, со вахача цецъяьнна, хьан венав хьо, фу де венав хьо, аьнна, иштта сога къамаьл дир цо, наьна-йишо цецъяьнна. Хьо воагӀаш ма вацар со йолча метте, соца ийгӀа ма вий хьо, хьан венавар хьо, аьнна, наьна-йишо аьлар сога. فأخبرتها بالذي قلت، فاستغفرت لي واستغفرت لها». ХӀай Даьла Элча, иштта ваха ва сай наьна-шийга, Ӏа даь къамаьл дӀадир аз. Иштта Элчано къамаьл дир, из къамаьл даьнна-даьра, Хьусайн ийгӀа, Хьусайн сайца ийгӀа йоландаь вай, дӀа-хьа вай ийгӀа доландаь, иштта хьо къинтӀера даккха вийнавар со, Даьла Элчан къамаьл хьахеза. Аьнна, сай наьна-шийга из къамаьл дӀадир аз, къамаьл дӀадича сона къинтӀера яьлар из, со цунна къинтӀера ваьлар. Иштта из къинтӀера яьккха, воагӀа со, аьнна, аьлар цо, йоах цу къонахчо пайхамарга. ТӀаккха فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамара аьлар йоах: «أحسنت، اجلس». Хоза хӀама да Ӏа даьр, ваха, хьа наьна-шийга Ӏа къинтӀера яьккхар, Ӏа даьр хоза хӀама да, Ӏоха хӀанз тхона юкъе, аьнна, аьлар пайхамаро. ТӀаккха тӀехьа белгалдаьхар цо йоах. АллахӀ дӀахаза, аьлар цо йоах. АллахӀ дӀахаза, тӀаккха хӀанз къамаьл чӀоагӀа тахан вайна, вай чӀоагӀа теркал де дезаш дола къамаьл да-кх из. «إن الرحمة», аьлар пайхамаро, из Даьла къахетам, лакха волча Даьла къахетам, «لا تنزل على قوم فيهم قاطع الرحم». Мел йоккха чӀуг йоле а, мел дукха нах вӀашагӀкхийтта багӀаш бале а, Даьла хьоахавеш вӀашагӀкхийтта багӀаш бола нах ба-кх уж. Даьла къахетам Ӏобоссац, аьнна, аьлар пайхамаро, цу наха юкъе, цу чӀугара юкъе гаргало тийда вагӀаш вола саг вале, аьнна, аьлар пайхамаро. Цудухьа из Даьла къахетам вайна тӀехьа Ӏобоссаргболаш, хьо юкъе вагӀандаь, гаргало тийда хьо вагӀандаь, Даьла къахетам Ӏо ца боахандаь, из дӀавахийтав пайхамаро къинтӀера ваккха, хьай наьна-шийга къинтӀера яккха, аьнна. Иштта вайна масал долаш тахан пайхамаро белгалдаьккхар из. Вайна масал долаш вай хьанагӀа аьнначул тӀехьагӀа, тахан вай дуккха мажлисашка вӀашагӀдетталуш, Даьла хьоахаве а, таьзеташка а, сагонаш метте а, мовлат дешаш дуккха вӀашагӀдетталуш нах да-кх вай. ТӀаккха дуккха-дуккха каст-каста вӀашагӀкхетар хул-кх вай. ТӀаккха пайхамаро фу йоах? Из гаргало тийда вагӀаш вола саг цу юкъе вале, Даьла къахетам цу мажлисе, цу чӀугара Ӏобоссаш бац из къахетам, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха нагахьа санна тахан наьха хаттар вай эттачул тӀехьагӀа, Даьллахь, цхьа саг ийгӀа ваккха, из ийгӀа вагӀа яхаш тха фу бехк ба аьнна, из наьха хаттар эттача, йоах жайно, нагахьа санна бусалба вежарий бале, бусалба вежарий долаш, вӀаший мега-мегаш вай нагахьа санна дале, цу чӀугара багӀаш болча, цу мажлисе багӀаш болча наьха бокъо яц из къинтӀера ца боахаш баха, уж ийгӀа волаш ши саг шоашта юкъе варг ховш вале, из нахаца ийгӀа волаш вола саг шоашта юкъе варг ховш вале, цу бусалба наха тӀехьа важиб дола хӀама фуд аьлча, да-кх, уж нах къинтӀера баха безаш ба уж. Нагахьа къинтӀера ца боахаш, из мега-мегаш, уж нах багӀаш хилча, из а бусалба дино Даьла къахетам Ӏо ца боссаш йола мажлис хул цох. Цудухьа бусалба наха тӀехьа фуд аьлча, ши саг ийгӀа барг шоашта ховш хинначул тӀехьагӀа цу юкъе маслахьат а даь, уж бусалба нах шоайла дӀа-хьа къинтӀера баха безаш ба уж. Из да пайхамаро яхар. Цудухьа шке ба, тха фу бехк ба аьнна наьха хаттар эттачул тӀехьагӀа, цу наьха бехк ба-кх, уж нах къинтӀера ца боахаш нах багӀар. Цудухьа царна мегаш хилар да из, уж ийгӀа нах иштта хилар. Цудухьа шке Даьла къахетам цу тайпара болча наха тӀехьа боссаш бац. Цудухьа вайна тӀехьа важиб долаш да-кх, вай аьннача дош отташ моттиг йоле, вай дӀааьлча дӀаэцаш моттиг йоле, из дӀааьнна, Ӏа дӀааьлча, хьо йистхилча, маслахьат хургдолаш дале, нах шоайла дӀа-хьа къинтӀера бахаргболаш бале, из дош дӀааьнна нах къинтӀера бахар хӀара бусалба сага тӀехьа да из. Хьона дӀаховлда йоах жайнахьа. Саг бусалба сагага йоах из. Хьона ховлда фуд аьлча, بأن في صلة الرحم, цу гаргало хоттаргахьа дукха хӀама доаццангахьа. А гаргало хеттачул тӀехьагӀа Дала дунен чухьа, къематден чухьа дукха пайда лу хьона Дала. Из малагӀа пайда ба аьлча, 10 болх ба хьона из. Дала 10 мехка дика кхоачаргда хьона гаргало хоттарца. МалагӀа дика даьнначул тӀехьагӀа цунгахьа да хьона эггара керттера фуд аьлча, Даьла раьза хул хьона. Хьайна Даьла раьза ва Ӏа. Значит, Ӏа ваха Ӏа хаьдалла гаргало Ӏа хеттачул тӀехьагӀа, из лакха вола Даьла хьона эгӀазваха вале, хьайна Даьла раьза ва Ӏа цаӀ. Из хӀама кхоач хьона цунгахьа йоах. ХӀана аьлча, لأنه أمر بصلة الرحم, лакха волча Дала гаргало хотта аьнна ма аьннадий, Ӏа из гаргало Ӏа хеттача Даьла раьза ва Ӏа, цхьа пайда из ба хьона. ШоллагӀа бола пайда ба хьона إدخال السرور عليهم, нах гӀадбуг Ӏа. Уж ийгӀа-ийгӀа багӀаш бола нах, вай фуннагӀа дувце а, дӀа-хьа къинтӀера бовла ловш ба уж, бакъда, со воацачул дӀавар кхывар цунна хьатӀаваха валар яхаш, Цхьа шалатчунга хьежа-хьежа багӀаш ба уж нах. Бакъда гаргало хотта безам болаш ба уж. ТӀаккха дӀа а ваха, хьалха дош а аьнна, хьалха хьо цхьа хьай бусалба вешийна е бусалба йишийна хьо къинтӀера ваьлча, из саг гӀадвуг Ӏа. ТӀаккха саг гӀадвугар из эггара деза долаш долча хӀамаех хӀама да из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из белгалдаьккхад: «إن أفضل الأعمال إدخال السرور على المؤمن». Эггара Далла дукхагӀа дезаш дола деза дола хӀама фуд аьнначул тӀехьагӀа да-кх бусалба сага дега чу Ӏа из гӀадвугар, Ӏа цун дега чу дахийтар, саг Ӏа гӀадвугар да хьона, йоах. КхоалагӀдар да хьона гаргало хоттаргахьа: «أن فيها فرح الملائكة», малейкаш гӀаддолх хьона, хӀана аьлча, «لأنهم», уж, «يفرحون بصلة الرحم», гаргало хоттарца малейкаш гӀаддолхаш да хьона. ДиълагӀдар да хьона: «حسن الثناء من المسلمين عليه», бусалба наха дика тешал ду цунна, хӀана аьлча тахан гаргало нахаца эгӀаш вац, нахаца ваха гӀерташ, нахаца тарлуш ва-кх саг аьле, тахан наха тешал ду, хийла вай саг йоалае вай дахачул тӀехьагӀа фу оал вай, саг йийха вай дахача фу оал вай, оал-кх вай, нахаца тарлуш ва, нахаца, наьха мотт кхетабеш ва, нахаца баха гӀерташ ба аьле оал-кх вай дика нах. Из да-кх из, наьха тешал да-кх из, тӀаккха наьха тешал Далла гарга доккха да. ПхелагӀдар да хьона: «فيها إدخال الغم على إبليس عليه اللعنة». ШайтӀа эгӀаздуг Ӏа. ШайтӀа нах эгӀа багӀар шайтӀа чӀоагӀа дезаш дола хӀама да, тӀаккха нах хоттабелча шайтӀа чӀоагӀа, цох бала хул, цох гӀайгӀа кхоач. Из да хьона. ЯхалагӀдар: «زيادة في العمر», Дала шераш ха яхьа ю цунна аьнна доагӀаш да. Цу сага ха яхьа ю хьона, Далла гаргало хетташ волча сага. ДиълагӀдар: Дала беркатага совваккх из. ВорхӀалагӀдар: Дала беркатага совваккх из. ХӀана аьлча гаргало тедаш волаш вола саг цӀаккха Дала беркат дергдац цунна, рузкъагахьа совваргвац аьнна доагӀаш да. Бакъда гаргало хотташ вола саг Дала цунна беркат дергда хьона рузкъагахьа, рузкъа Дала совдоаккхаргда цунна, йоахаш да. БархӀалагӀдар да хьона: «سرور الأموات», байна нах Ӏа гӀадбугар да хьона. Ӏа гаргало хеттача, хьа байна нах хьона гӀадбугӀ хьона. ХӀана аьлча, «لأن الآباء والأجداد», хьа дай, цар дай, уж, «يسرون بصلة الرحم والقرابة», из гаргало хоттарца царна уж гӀадболхаш ба хьона. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх: хьай веннача сага хьо дика де вале, хьай веннача саг хьо къинтӀера валар, хьайна тӀа къинтӀера валар хьо дезаш вале, цхьацца дола хӀамаш лораде дезаш да-кх Ӏа, йоах, фуд аьлча, цунна тӀа дуӀа деш хьо хуле, цунна тӀа сагӀа луш хьо хуле, дунен чу цар лелае гаргало хьо хотташ хуле, цу хьай веннача, байнача да, нана, воша, йиша, царна дика деш ва хьо, йоах. Царна хьогара дика кхоач хьона, йоах. Из царна пайда хулаш да хьона. Цудухьа из гаргало хоттар чӀоагӀа маьл болаш да, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара сесага духьал Пайхамар йоалаяь фусам-нана мала хиннай, Хадижат яхаш хиннай цун фусам-нана. Эггара хьалха Пайхамар йоалаяь йолаш йола цун фусам-нана хиннай-кх из. Енай-кх из Пайхамара хьалха, дикка хьалха кхалхай-кх из. Пайхамар мишта вар аьнначул тӀехьагӀа аьннад, цу Хадижата бовш бола, цун безаш бола кхалнах, цун гаргара кхалнах, эрсий меттала цун подружкаш аьле оал-кх вай, царца гаргало хотташ вар из, царца гаргало лелаеш вар из, уж болча метте водаш вар из, уж ше волча метте цхьа чу яй, уж чубийхай, иштта сагӀа кхетташ, из гаргало дӀахо дӀалелаш вар из Пайхамар аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم. Иштта чӀоагӀа маьл болаш да. Тахан венна саг, хьай да, нана, цар гаргало лелаяь болаш бола нах, царца гаргало дӀахо дӀалелаяр, цу хьай даь-нанна дика дара да хьона из, йоах жайно. ИйслагӀдар да хьона: «زيادة في المودة», безам совбаккхар да хьона из. ХӀана аьлча, «لأنه إذا وقع له سبب من السرور», царна из гӀадболхаш дола бахьан царна хоттадалча, «يجتمعون إليه ويعينونه على ذلك، فيكون له زيادة في المودة». ТӀаккха из гаргало хетта-хетта, уж бусалба нах вӀашагӀкхетача, шоайла дӀа-хьа гӀо деш хулаш, шоайла дӀа-хьа безаш хулаш, бусалба вешийга саготув, бала беча, уллув хьаотта, цунна гӀо ду цар. ТӀаккха дуккха хӀама пайда хьахул цунгахь. ИттлагӀдар фуд аьнначул тӀехьагӀа, иттлагӀдар да хьона: «زيادة الأجر بعد موته». Хьо венначул тӀехьагӀа хьона маьл, даим маьл совбувлаш да хьона гаргало хотташ хьо хинна вале. ХӀана аьлча, «لأنهم يدعون له بعد موته». Хьо венначул тӀехьагӀа цу хьа гаргарча наха хьона тӀехьа дуӀа ду, хьона тӀехьа тешал ду, цӀена тешал. Тахан вай саг велча, дакъа Ӏодале, е дакъа дӀадихьа дале, венначоа тешал ду-кх вай. Къаьстта из лоалахочо шин лоалахочо тешал даьчул тӀехьагӀа, аьннад пайхамаро, лакха волча Дала цун тешал хьаийце, Дала цун тешалга хьежжа, Дала бекхам бу цунна, аьнна. Нагахьа санна цун бусалба наха, цу лоалахочун цӀена тешал даь дале, Дала цар тешал, цу бусалба наьха тешал хьаийце, гешт ду цунна. Нагахьа санна цун наха цунна тӀехьа во тешал деш дале, тӀаккха Дала цун тешал хьаэц хьона, йоах пайхамаро, цу наьха тешал. Бакъда тахан тешал мишта де деза аьнначул тӀехьагӀа, вай Ӏомадаь цхьацца хӀамаш хул-кх вай, галга саг ва, цхьацца хьона захалаш хул вай, галга нах хул вай, тӀаккха саг волча тезете вай хьадоагӀа, вай тезете хьадехкачул тӀехьагӀа, аьннад алийтар духьа деш дола тешал пайда ма дац. Вайна дукха хоза иштта хьа а баьхке, кхоа Ӏехьа хьайкъа ваьлча, цхьацца саг хьона дика захал вар, дика галга саг вар, аьле тешалаш ду вай. Аьннад алийтар духьа тешалаш, из тешал дац ловш дар. Ловш дола тешал малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, дега чура деш дола тешал да, дега чу, саго, къаьстта лоалахоша деш дола тешал. Къаьстта гонахьа багӀаш болча наха сага тӀехьа деш дола тешал. Наха-м хьаэтта хьона саг венначул тӀехьагӀа кхоа хьаэтте во тешал дац. Бакъда Дала хьаийцаш дола тешал малагӀа да аьлча, Дала хьаийцаш дола тешал да Ӏа дега чура деш дола тешал. Дега чу цунна тӀехьа раьза ва Даьла, дика болх бу-кх хьо дӀаваьнна а, хьо дӀакхалха а, хьо юстара ваьнна аьнна, дега чу дола а долаш, бакъда наха новкъа да-кх ер аьнна, вай багенца дика тешал дечул тӀехьагӀа, тхо Ӏа дегаца Ӏа даь дола тешал да Дала хьаийцаш дар. Дац, Ӏа багенца деш дола тешал дац. Дегаца деш дола тешал да. Цудухьа тахан бусалба нах шоайла вӀаши бахаш болча хана лоалахой къаьстта мишта хила беза аьнначул тӀехьагӀа, шоаш байначул тӀехьагӀа, шоаш лоалахоша шоашта тӀехьа дика тешал дергдолаш хила беза уж. Ӏа дика тешал мишта дергда хьона лоалахочо хьона тӀехьа? Дергда нагахьа санна цу хьо лоалахочунца хьо тарлуш хинна хуле. Лоалахошца цхьана мега-мегаш, баша-башаш, веза-везаш хьо лоалахо хинна вале, хьона тӀехьа лартӀа тешал дергда цу хьо лоалахочо хьо венна дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Дов деш дерригаш да вай. Бакъда лоалахошца тарлуш вац хьо, нахаца тарлуш хинна вац хьо, хьа могаш халахетар хьадеш хинна ва хьо, новкъостал леш хинна ва хьо, царна халахетар деш хинна ва хьо. ТӀаккха хьо кхалхачул тӀехьагӀа цу лоалахочо малагӀа тешал дергда хьона? Дергда-кх Ӏа дунен чу даьккха дола тешал хьона тӀехьа дергда цо. Дега чу. Багенца цо кхыдар оале, дега чу кхыдола тешал хургда цо. ТӀаккха Дала хьаийцаш дола тешал саго дега чу деш дола тешал да. Цхьа кхалсаг яр аьнна да хьоахадеш, жайнашка доагӀаш да-кх из, пайхамара хьадис да-кх, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар волча вена цхьа къонахчо аьлар аьнна доагӀа: «Я РасулаллахӀ, иштта цхьа кхалсаг я ювцаш, хьехаш, ламаз деш я из, марха кхоабаш я из, сагӀа хӀама луш я из», — аьлар пайхамарга, цхьа кхалсаг белгалъяьккха. Бакъда лоалахошта тӀа ниӀ тӀаэтта, царна таташ деш, царна халахетар деш я из. Мичахьа хургья из, енначул тӀехьагӀа ялсмале гӀоргья из, жожагӀате гӀоргья из, аьнна, пайхамарга аьлча, пайхамара аьлар: «هي في النار», уж оаш хьаювцаш йола кхалсаг, аьлар пайхамаро, цун ерза моттиг жожагӀате я, аьнна. Цун ламаз пайда дац, цун марха пайда дац, цун сагӀа пайда дац, аьлар пайхамаро. Нагахьа лоалахошца тарлуш еце, лоалахошца цхьана из халахетар деш из яхаш йоле. Иштта цхьа кхалсаг белгалъяьккхар аьнна доагӀа: «Я РасулаллахӀ, цхьа кхалсаг я-кх тӀаккха. Цхьа сагӀа сел дукха дац цун. Ламаз а вӀаштӀехьадоалаш тайпара марха а лорадеш я из. Бакъда ший гонахьа боацача лоалахошца тарлуш я из», — аьнна, пайхамарга аьлча, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «هي في الجنة», из оаш ювцаш йола кхалсаг, аьлар пайхамаро, цун ерза моттиг ялсмале я, аьнна. Цудухьа тахан малагӀа пайда ба, йоах, хьога, ва бусалба воша, хьо гаргало хьо хоадеш вагӀаш вале, лоалахошца хьо эгӀа вагӀаш вале, бусалба нахаца хьо тарлуш веце, хьа ламазах, хьа мархах, хьа закатах, хьа сагӀах малагӀа пайда ба хьабоалаш бар, йоах, нагахьа санна хьо нахаца тарлуш веце. Хьабоалаш цхьа беча балхах хьабоалаш пайда бац хьона, йоах. ХӀана аьлча хьа ламаз лартӀа хилча, цу ламазо тоаве везаш вар хьо. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», йоах Къуръан чу Дала. Оаш хьадеш долча ламазо воча хӀамах, ирча хӀамах шо лораду хьона, йоах Дала. ТӀаккха нагахьа санна воча хӀамах хьо юхакхеташ веце, ирча хӀамах хьо юхакхеташ веце, хьа ламазо хьо тоавеш вац, хьа ламазо хьо тоавеш веце, хьа ламаз Дала къоабалдеш дац. Цудухьа цу ламазга хьабала пайда бац, цу марха хьабала пайда бац, нагахьа хьа гонахьа мел бахаш болча нахаца хьо тарлуш веце, лоалахошца хьо тарлуш веце, наха юкъе хьо мотт бетташ воле, нах бекъаш хьо воле, قاطع الرحم, гаргало хьо тедаш воле, тӀаккха саг ялсмале гӀоргвац. «لا يدخل الجنة قاطع رحم», аьннад пайхамаро. Ваххане ялсмале гӀоргвац хьона гаргало тедаш вола саг, аьннад пайхамаро. Ламаз хаьтта дац цо, марха хаьтта дац цо, сагӀа, закат, хьажол хаьтта дац цо, из гаргало тедаш из волаш вола саг вале, из саг ялсмале гӀоргвац, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Гаргало чӀоагӀа деза долаш дунен чу даьнна цхьа хӀама дац. Яьннача лакхача наха Далла дезар да из, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дезар да из, бусалба нахаца Ӏаш хилар. Жайнашка доагӀа ثلاثة, Анаса дийца хьадис да-кх, бина Малика оаха дийца хьадис да-кх: «ثلاثة نفر في ظل العرش، عرش الرحمن يوم القيامة». Кхоана къематдийнахьа Даьла дар мара кхы ӀиндагӀа доацача дийнахьа. Цу маьхшаре Дала адам гӀоттаде, Даьла дар мара кхы ӀиндагӀа доацача дийнахьа Дала Ӏаршан кӀал йоалаергйолаш кхо тоаба я, йоах пайхамаро. Керта вар малув аьлча, واصل الرحم, гаргало хетташ вола саг, гаргало хетташ вола саг Дала кхоана къематдийнахьа цу маьхшаре малх ӀотӀабоагӀаргболча дийнахьа, цу ӀиндагӀа йоалаергйолаш вар гаргало хетташ вола саг ва хьона цаӀ. Дала цунна каша а сийрда доаккхаргда хьона, йоах. Дала цунна рузкъа совдоаккхаргда хьона, йоах, гаргало хетташ волча сага. ШоллагӀа вар я хьона, وامرأة, кхалсаг я хьона, مات زوجها, ший мар венна, وترك يتامى, бой бераш диса-диса, цӀен-да тӀера дӀа а ваьнна, дукха дезал болаш, йиса дезала нана я хьона, фусам-нана я хьона, цӀен-да дӀа а ваьнна, дукха бой юхе диса. فتقوم هي على أيتام حتى يغنيهم الله أو يموتوا. Дала уж хьабоаккхаллалца, Дала уж бӀаьхабеллалца, уж хьалкхебаь, уж боллалца, е ший яллалца, хӀанз цу дезала доал а деш, уж дезал хьалъоттабаь, дезал хьанийсабаь, цу дезала ший вӀаштӀехьадоалача тайпара, дин а, иман а, гӀулакх а дӀахьехаш, дезал хьалкхебеш, яха йолаш йола, дунен чу йиса, цӀен-да тӀера дӀа а ваьнна, яха йолаш йола кхалсаг я хьона, йоах пайхамаро, Даьла дар мара кхы, Ӏаршан кӀал Даьла дар мара кхы ӀиндагӀа доацача дийнахьа, Дала цу ший Ӏаршан кӀал ӀиндагӀа йоалаергйола кхалсаг, из кхалсаг я хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта ورجل, цхьаькха кхоалагӀа йола тоаба ва хьона къонах а, малагӀа къонах ва аьлча, اتخذ طعاما, цхьа ший яа хӀама яа, Ӏохувшаш волча хана ший яа хӀама яа Ӏоха аьнна дагашта дийхача, ودعا إليه اليتامى والمساكين, да бой дола бер дале а, миска нах бале а, уж хьа а бехаш, царца уж хьачубехаш, сагӀа а кхетташ, ший сискал яа, яа хӀама яа Ӏохувш болча хана, хьаьша чу а веха, хьаьшашца, хьаьша дукха безаш хул цхьавола саг, миска нах дукха безаш, хьаьший дукха безаш, бой дукха безаш, уж хьачубехаш, уж даиман ший вӀаштӀехьа ма доалла, уж ший тух сискал ший дӀа Ӏохувшача хана, уж хьабехаш хинна вола саг ва хьона, йоах пайхамаро. Из кхо тоаба Даьла дар мара кхы ӀиндагӀа доацача дийнахьа, цу маьхшаре Дала ӀиндагӀа кӀал болх бечарех ба хьона. Уж кхо тоаба болаш ба нах, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, Далла дукхагӀа безаш цхьа гӀа ма бац хьона. Саго гӀа боаккх, тӀаккха Далла маьл лу-кх цхьаболча гӀа, цхьабола гӀа хьона Дала хьона къалуш ба-кх, цхьабола Ӏа боаккхаш бола гӀа. Эггара Далла дукхагӀа безаш бола гӀа ба хьона, йоах пайхамаро, саго боаккхаш бола гӀа, малагӀа гӀа ба аьлча, фарз ламаз ха хьаэттачул тӀехьагӀа, из фарз ламаз де аьнна, кийчо е аьнна, ламаз эца водаш вале а, цу фарз ламаза кийчо е аьнна, кийчвеш вола саг. Кийчвенначул тӀехьагӀа, е маьждиге ваха из ламаз де водаш вале а, цу фарз ламаза цо Ӏоловш болча когал дукхагӀа Далла безаш цхьа гӀа бац хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара чӀоагӀа Дала маьл луш бола, Ӏоловш бола гӀа ба хьона из. ШоллагӀа бар ба хьона, эггара Далла дукхагӀа безаш бола гӀа, шоллагӀа бола гӀа ба хьона, гаргало хотташ, гаргало хотта аьнна, хьо ара а ваьнна, хьо из гаргало хотта аьнна хьо водача метте Ӏа лувш дола когаш, цул а Далла дукхагӀа безаш цхьа гӀа бац хьона, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта ламаз нийса, дӀанийсбаьб из, гаргало хотташ бола, боаккхаш бола гӀа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькханахьа доагӀа, пхи хӀама да хьона, йоах. Дала из пхи хӀама саго лорадеш хуле, лаьттан тӀа лоамаш дукха да-кх, уж лоамаш миссел дукха Дала маьл язбеш. Фу хӀама да аьлча, Дала маьл язбергба цунна, Дала каша а сийрда доаккхаргда цунна. Дала каша сийрда доаккхаргда цунна, каша Дала шера дергда цунна, баьде каша Дала сийрда доаккхаргда цунна, малагӀа да аьлча, من داوم على الصدقة, къа тӀа кастурат, дукха дале, кӀезига дале, ше вӀаштӀехьадоалача тайпара сагӀа дукха делаш хуле саг, сагӀа лоаттадеш хуле саг, Дала лаьттан тӀа лоамаш мисал Дала цун маьл язбеш хӀама цаӀ, хӀама да хьона йоах цаӀ. ШоллагӀдар, من وصل رحمه, къа тӀа кастура, дукха яле, кӀезига яле, гаргалонаш, из гаргалонаш хетташ хинна вола саг, из гаргало хоадаеш, из гаргало лораеш, из гаргало хетташ хинна вола саг, цу сага Дала лаьттан лоамаш мисал Дала маьл язбергба хьона йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ومن داوم على الجهاد في سبيل الله, Даьла дин бахьан долаш гӀазоте лаьтта волча сага а Дала лаьттан тӀа долаш дола лоамаш мисал Дала маьл язбу хьона йоах Пайхамаро. ومن داوم على الوضوء ولم يسرف في صب الماء. Ламаз ийдеш, ламаз кара а долаш, даим ламаз ийдеш, ламаз кара а долаш хинна волча сага Дала из мисал, лоамаш мисал Дала маьл язбу хьона, из ламаз ийдеш из волча хана, из хий дукха доадар цун мел доацача хана. ХӀана аьлча ламаз ийдеча хана, вӀаштӀехьа ма доалла, хий кӀезига цо доадар, цу хий ламаз эцаргахьа цо исраф дар чӀоагӀа нийса дац из. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала исраф деш бола нах безаш вац йоах Дала. Из ламаз ийдеш, ламаз кара а леладеш, ший ламаз эцача хана хий кӀезига а доадеш, иштта ламаз ийдаь волаш вола, ламаз кара леладаь волча сага Дала лаьттара лоамаш мисал Дала маьл язбеш да хьона из, аьннад Пайхамара хьадисо. ومن أطاع والديه وداوم على طاعتهما. Ший даьна, нанна мутӀахьа волаш, дезалхо. Ший даьна мутӀахьа волаш дезалхо, царна тӀехьа мутӀахьа волаш, цу дас-нанас яхар деш из дезалхо мел волча хана, из да-нана цунна раьза мел долча хана, хӀана аьлча да-нана раьза хӀана хул, даи нанеи раьза хул дезалхочо, из дезалхо шоаш яхар деш мел волча хана, шоашта мутӀахьа мел волча хана, даи нанеи цу дезалхочо раьза хул. Иштта ший даи нанеи шийна раьза деш вола дезалхо, раьза веш вола дезалхочунна Дала лаьттара тӀа долаш дола лоамаш мисал Дала маьл язбеш дола хӀама да хьона из йоах. Цудухьа хов лакха вола Даьла ва-кх, саг хьона ший даь-наьна мутӀахьа хилар иштта чӀоагӀа маьл болаш да. Цудухьа тахан вай уйла ечул тӀехьа цхьа доккха доацаш, бакъда маьл дукха болаш дукха хӀамаш да укх дунен чухь хьаде йиш йолаш. МоллагӀа къонах йоах жайно, моллагӀа къонах. إذا كان الرجل عند قرابته ولم يكن غائبا, нагахьа санна саг, масала, мехка вахаш хилча, ваха вац аьнна аьттув а бале, فالواجب عليه, цунна тӀа важиб да хьона йоах, أن يصلهم بالهدية وبالزيارة. Ший гаргало хотташ хила веза из гаргарча нахаца, ваха совгӀат денна дале а, е совгӀат денна деце, цига зерат, ваха зерат дарца. فإن لم يقدر على الصلة بالمال فليصلهم بالزيارة. Нагахьа санна цхьа сагӀа денна, е цхьа совгӀат денна, из гаргало чӀоагӀа лорае, ше вӀаштӀехьадоалаш веце, аьттув болаш веце, е низ болаш веце, цхьа совгӀат дала, зерат дарца гаргало лоаттайолда цо йоах жайно, зерат мукъагӀа долда цо йоах. والإعانة في أعمالهم إن احتاجوا, нагахьа санна уж хьа гаргара нах хьашт болаш бале, цига ваха-ваха царна гӀо дарца, болх беш боахка из, царна гӀо дарца, е цхьа хӀама, цӀа деш, ков, карташ бохкаш болча ваха кӀезига болх барца, гӀо дарца, иштта мукъагӀа из гаргало дӀачӀоагӀйолва Ӏа, из гаргало хотталва Ӏа йоах. Из Ӏа дар ва хьона тӀа важиб да хьона йоах. Аьлча, из дар важиб да хьона йоах. Гаргало хоадае, юстара Ӏохайна ваха бокъо яц хьа. Из гаргара нах ба Ӏа яхар пайда ма хилац, из гаргало Ӏа лоаттаеш еце, из гаргало Ӏа лелаеш еце. وإن كان غائبا, нагахьа санна хьо гаьна вале, е из хьа гаргара нах хьонах гаьна бале, يصلهم بالكتاب إليهم, царга цхьа китаб яздарца из гаргало хотталва Ӏа йоах. Китаб яздар фу яхар да аьнначул тӀехьа, цхьа каьхат дахийтар дале, ну, тахан телефон я-кх из, е телефон теха дале, е цхьа, иштта гаргало хотталва Ӏа йоах, уж гаьна бале. فإن قدر على المسير إليهم كان المسير أفضل. Нагахьа санна цига ваха-ваха уж болча метте Ӏа гаргало дӀахоттам, из геттара чӀоагӀа маьл болаш да хьона йоах. Царна наӀарга ваха, болча ваха-ваха, ваьгӀа-ваьгӀа, Ӏа гаргало хоттар, из геттара чӀоагӀа дун дезагӀа да хьона из. Веза хинна волча Дала гаргало хотта, из гаргало лелае иман, товфикъ лолда вайна. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.